ke le dumedišeng kaofela ga lena mohle ka be le le gona. Welcome to Mzansi Cult Show. Hey, le dumediša ke ntate Thobejane, ke dumediše kaofela ga lena ma-Change Radio le ma-Asania, ke dumediše le nna ntate Mokoto mo a ka ba le gona. Hey, ke re ke a le dumediša bana bešo, ke re madume mo channel ye re a eletšana ra hlabolana. Hey, re kwa maikutlo a bamamedi ba bangwe ba ba tshwaelago, re kwe ditshwaelo tša bona, re kwe maikutlo a bona ge ba hlalosa awa bana bešo anke re ba thaetšeng ke bao ba latela, re kwe bamamedi ba maikutlo a bona rena bona ba reng. Hei, a di a boa mo lefatsheng bana bešo anke re ba thaetšeng ke bao. Tanko. Wa feme ke a dumedisa moetapele, ke a dumedisa ntate, dumedisa le Magautrain le maradio Azania kaofela ka lebitso le letle la Morena Jesu. Wa feme thapameng ena moetapele ke ne ke utlwa fela ke rata hore ke kope ho tshwaela, ke kopa ho tshwaela ke tshwaela clipping e ke utlwileng ka mona ya ntate Magabane ka mane ka Kapa. Ke ra motsho ka mona ka Rustenburg. Ne ke kopa ho bua fela le ntate Magabane ka keletso, ke keletso fela ena ke tlang ka yona. Dumela ntate Magabane ka moo ka Kapa, ntate re sa phetse, ke dumela le wena o phetse. Se ke itlhalositse hore ke ra motsho ntate ka mona ka Rustenburg. Ke utlwa ha o bua ngwaneso, o bua ka hore ho thata hore meya ena ya apostola e tlohele motho. Ha o qeta hore batho ba bangata taba tsa ntate Mokoto ha ba di utlwisisi. E nngwe ke ena ya hore ha o tloha o santsane o kgutlela hape mane ka hara kereke yona ya apostola, jwale wena o lo ruta Kreste ka hare ho yona, o ba jwetsa nnete ya Kreste. Ntate wa ka, ke utlwa e ka taba tsena di kopane haholo ho ya ka moo re seng re ithutile ka teng le ka moo wa feme a re rutileng ka teng. Ka nnete o re rutile hore dikereke tsena kaofela tsa batho ke tsa dilekane, hobane ha o ntso le ka hara ena o ntso le ka hara selekane. And ha o so ka o kgaola selekane seo, ho bolela hore ha o so lokolowe, ha o so pholoswe. Jwale ha ke so utlwe ya e buang a re ya Modimo yona e teng, empa jwale wena ke utlwa ka kgale o ntso latela ditaba tsa wa feme, kgale o kena o tshwaela, kgale o fumana dikeletso ngwaneso, empa ke utlwa ka o ntso le ka hara yona tete ena, ebile o sa ntse o batla ho ya o ruta ka hara yona haholo, e leng hore o sa ntse o ile o thaotha ba bang hore ba kene haholo. Jwale nna ke ne ke re haeba o motho a latelang wa feme, re se ke ra mo mamela fela wa feme, re be balatedi le baetsi ba seo a reng re se etse, hobane hantlentle haeba ke tla be ntse ke bua ke re wa feme taba tsa hae ke a di utlwa, empa ke ntse ke le ka hara selekane seo ke leng tlasa monga kereke e itseng, ke selekane nthweng. Hoba ha o kela ho kena mothong eno fela e leng tlasa hae, o kene selekaneng sa hae seo sa tsebeng hore na se fupereng ka hare. Wena o ntso tsamaya fela o latela o le molatedi, a sa tsebeng na ho na le eng ka hara selekane seo. Jwale nna ke ne ke re he ngwaneso, kgaola selekane,
sebetsa ka moya o halalelang fela, tjhesa diaparo tsa selekano o kgaole, jwale o tsebe hore o pholoswe, o tlohelle ho nna hore ke tla lo ba fa nnete ya Kreste. Ha hona ho etsa se ratwang ko wena ka hara ntho ya motho e mong, ke hore le ha o ka ba rata. E nngwe ke ena he ngwaneso, ke kopa o tlo ntshwarele haeba ke tla o hata ditorong. Hantlentle ditaba tsa ntate Mokoto ngwaneso di hlakile, hore dikereke tsena kaofela ke tsa dilekane. Ha hona le ha e le nngwe ke la ka utlwang tsa re ena yona ke la ka fumana molaetsa o reng ke ya Modimo, kaofela ke tsa dilekane. Mme ha re sa ntse re itshwareletse ka e itseng, ha re qeta re bentse re a utlwa hore na o ntsa reng, hai re ntse re tsamaya ka thoko, re bamamedi fela ba hae ba lena le a le buang lentswe ka boithabiso ba rona fela, e seng hore re utlwisise hantle hore na o bua ka eng o reng. Jwale ntate Makgabane, tjhesa ntate, tjhesa diaparo, tlohella hore o lo ruta Kreste ka hare ho kereke ya apostola, o ba fe Kreste ka hara ntho e seng ya hao. Hoba o ko ba e etsa taba eo, ke yona fela he ngwaneso taba e ne ke batla ho e bua le wena, hore o utlwisise hore haeba o ntso le ka hara yona, o sa ntso le ka hara selekano. Ke lebohile haholo, ke yona fela ntlha e ne ke rata ho lemosa yona eo ngwaneso. Ke a leboha wa feme, ke leboha haholo moetapele. Ke yona taba e ne e batla e fa ntate Makgabane eo. Ntate Modimo a lo sireletse wa feme le lelapa la hao ka matsatsi le matsatsi, le Magautrain kaofela le Maazania, ka lebitso le letle la Morena Jesu Kreste, amen.